Voilà. On ɓe lan ndaarugol. Je suis pas à la maison. C'est pour cela vous m'avez pas vu depuis 20 heures, voilà, comme habitude, comme souvent. Mais si, bien sûr, s'il y a une urgence, vous savez, les grands blogueurs, Païkou Saré, l'enfant international, il vient pas juste pour venir, mais il vient pour vous donner des informations très rapides. Voilà, comme habitude, hein. Laissez-moi vous revenir. Je vais brancher mon téléphone. Voilà. Voilà, chers Guinéens, chers compatriotes, partagez au maximum. Ce soir, d'abord, je vais essayer de remercier mon lieutenant-colonel Doumbouya d'avoir limogé ces bandits que vous connaissez bien, Fabou Kamara, maintenant ancien directeur de la police judiciaire. Donc, ɗon anndi ɗi bandiiji ɗo, o inneteeno ɗo Fabou Kamara, hari goɗɗo susta innutude innde makko nden e nder leydi Lagine ndi. Je m'excuse, attendez bien. Mi ɓaaro. Ɗon anndi na kam mi woni quoi, en fait. Voilà. Gawluuji tati. Ɓaaro anndi mawɗo ko kadaati. Voilà. O wiyeteeɗo Fabou Kamara ko bandiijo délinquantjo tawnooɗo hay gooto suusataa mo e innutude e nder saare Konakiri nden, hakkenna ko hulɓini tawi innutugol mo inna mo Fabou Kamara. Goɗɗo suusta, ko suusɗa reedu, o ko suusɗa reedu. A suustano innugol Fabou Kamara. Sa wolanino woɓɓe goo fii Fabou Kamara, ɓe waawi tuubude, ɓe sintira. Wiya, "La ilaha illa." Ta wolan men innde on ɗo haa goɗɗo nana. Hakkenna hari ko hula e saare nden. Hari goɗɗo susta innutude innde makko nden Fabou Kamara. Ko maccuɗo dictateurjo, maccuɗo warayɗo. Jooni non ka jemma ɗo, mi weltano kañum colonel, lieutenant colonel Doumbouya e ɓiɗɗo gorko wakkiliiɗo, tawɗo kadi hula détermination, neɗɗo mo evitaali wowlugol goonga, neɗɗo on holluɗo kadi kanko wanaa birdi birdi. E mi weltanoo mo, sabu o nani yewtere an nden. On anndi alaa bonnuɗo Lagine ɓuri ko wiyetee kon coordination. Innugol coordination Mandeng, coordination gauche à droite, ɗum ko yo accu. Ɓe hino tawa e ko bonni leydi ndin. Immete tun un, deux, trois, e Païkou Saré, y a quoi, tu cherches? On t'a cherché partout, hein? Eh, mama, hannde mi alaa ko an hannde. Hannde miɗo ari waɗugol weekend ga. Ay, kam woni ga. Hannde miɗo ari surtingol gokkun. Hannde miɗo ari waɗugol free, min tun. Mi siyansa taw. Mi annda si ko goonga. Est-ce que Alpha yahi? Ça d'abord, ça faisait partie de mes rêves. Donc, la hari ƴettugol henndu quoi. Et chers Guinéens, chers compatriotes, et lieutenant-colonel Doumbouya, c'est un homme digne. Et buy no humpano, si tawi, ouais, bien sûr, j'ai quelque chose à vous faire montrer, un petit preuve. Buy hari no humpa, anndugol si tawi ko Guinéen ɓe ɓen tun nangi, bien sûr, lieutenant-colonel Doumbouya, ko ɓiɗɗo gorko, ɓiɗɗo gorko fof won ɗon yi'ugol ɗum. Wonaa birdi birdi. Yeah. Je vais vous montrer quelque chose. Voilà. Qui va venir tout de suite même. Je vais vous montrer. Partagez au maximum. On a beaucoup à se dire, hein. Ah, mais pourquoi ça ne marche pas? Oh là là. Et si ça marchait, tu pars chercher quoi? Non, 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 non. Mi alaa e ɗum ka o ñaari. Min na ɗum aaninimmi. Anndi ɓe nanngu ɗum Alpha Condé jiwo ka ɓe nanngi mo ɗon. Alpha Condé était avec une femme. Là où il est, là où on a attrapé Alpha Condé, il était avec une femme. Mais moi, je suis pas là pour ça. Je suis là pour vous dire, voilà, bien sûr, c'est une chose très importante, très urgente. Mais que son partage ici, hein, parce que c'est un une femme, on dirait. Voilà. Fabou, Fabou Camara, ancien directeur de la DPJ. C'est un bandit que tout le monde connaissait en Guinée, un délinquant international. Donc, cet délinquant que je vous parle ce soir, Fabou Camara, il était arrogant. Tellement il était arrogant, on n'osait même pas de dire son nom à la capitale. Mais grâce à lieutenant-colonel Doumbouya, aujourd'hui, il est limogé de son fonction. Donc, ça nous fait plaisir, ça nous fait l'honneur. Donc, le jeune lieutenant-colonel Doumbouya, e hanki, bandiiɓe ɓen, c'est-à-dire les bandits délinquants dans l'armée, ɓe faalano immagol yaa tuunina innde makko nden. Ko honɗun ɓen bandits délinquants ɓe waɗi? Ko yahugol attaque magasinji. On faami ka, des magasins, des magasins en Guinée. Fii tuuningol innde lieutenant-colonel Doumbouya. Dans ces circonstances, ɓen sooriiɓe bandiiɓe ɗon, ɓe ronki resisugol yahugol bonna magasinji ɗin. Ay non ɓe ronki resisude, men nangi ɓe. Ay men nangi ɓe, men jugey ɓe, men naɓa ɓe ka tribunal, men soka ɓe, men waɗa sariya e hoore maɓɓe. Kala sikkuɗo, kala sikkuɗo soori komo, ɓe finataa, faamataa, on inni ko opposagol Colonel Doumbouya, yaha lanca magasinji yimɓe ɓen. Si men récupéri ma, anndutu, tu seras jugé et condamné. Ça, c'est sans doute. Ko ɗun lieutenant-colonel Doumbouya holli. Toute une personne qui va attaquer un magasin de quelqu'un pour dire, voilà, c'est l'armée, quand on t'attrape, on te compte un bandit. Donc, ça soit clair pour toute une personne qui le font. Hanki jemma non, ɓe nanguno ɗiɗo, tawi ɓen ɗon no yahi lancugol magasinji jemma. Ɓe faamini ko ɓe armée. Colonel Doumbouya holli armée on wujjata. Colonel Doumbouya inni ɓe wondi ɓe wujjata, mo inni ko wujjugol. E on tigi anday. On yi jama, e ɗen andi enen fow Alpha Condé ko bandijo wuɗaaɗo. Ye, bien sûr, Alpha Condé ko bandijo mo aduna Allah on fow reconnaissance e bandiyaagal. On andi balɗe no feƴƴi. E men haalanno na, e ko mbuuɗi o yahi ɗaɓɓugol. E nder mun, ɓe faalaama tuuninde innde colonel, lieutenant-colonel Doumbouya. Soi-disant, lieutenant-colonel Doumbouya yahi ka palais ton, o ƴetti ko yaata 20 millions mbuuɗi Alpha Condé. Jama, jente nanon. Men inni, men jaɓataa, men sali, gooto bonnata innde makko. Alpha Condé duuɓi 11, ko wiyetee kon duuɓi 11, e, comment on appelle, 11 ans. Alpha Condé no wujjude Bostik, wujja diamant, wujja uranium, wujja piiji fop ka saare Conakry. Duuɓi 11. 11 ans, Alpha Condé en train de nous voler nos biens, nos sources. Si ɓee ɗoo riski mayde mun nden, ay onon ɗoo buy on anndaa, lieutenant-colonel Doumbouya a perdu beaucoup de ses éléments dans ces luttes-là. Mais il ne parle pas beaucoup, hein. Il a perdu de ses éléments dans les forces spéciales. On anndi ɓe depuis 4 heures du matin. Samedi no weetude dimanche. Depuis 4 heures du matin, ils sont au terrain, chez eux, bien déterminés. Donc, dans ce cas, ce que je vais vous dire, il a perdu beaucoup de ses jeunes. Il y a certaines personnes qui me disaient, c'est 20 de ces éléments qui étaient tombés dans la lutte. Mais il n'a pas besoin de parler de cela. Je vais vous montrer une vidéo et qui vous montre, voilà, vraiment, il a perdu de ses éléments. Écoutez là. Juste une question, Monsieur le Président. Bonjour, juste une question. 48 heures après la prise de pouvoir, aujourd'hui, quelle est la situation ? La situation est sous contrôle et le travail continue. On a beaucoup de choses à faire, donc on va éviter de parler beaucoup et de travailler plus maintenant. D'accord. À quand la formation de... Voilà. Kanko lieutenant-colonel Doumbouya holli, kanko sokka juuɗe haala. Kanko wanaa haala haala, wanaa birdi birdi. O holli kanko Lieutenant Colonel Doumbouya, kanko haala alaa ka makko. Haala wi ɗuuɗu ngingi, o alaa ɗum. Kanko holli ko golle ɗen konti. Ko golle ɗen woni ko ordonata. Jooni non, la mari ɗo vidéo gooto fii ɓe wonɓe ande ɗo fii CEDEAO, parce que buy noddi la no inna o CEDEAO kondaani, CEDEAO wi'i ko nii walla ko nii. Ɗum fof ko penaale. Fop ko birdi birdi. Et je vais montrer. Andi no woodi yimɓe ɓe nanta porto few. Ɓe nanata portore nden si wowlaama. Il ne comprend pas la langue française. Donc ça, c'est un problème. Parce que une fois que tu ne comprends pas la langue française, il faut demander. Ko honɗum CEDEAO wi'i? CEDEAO holli ɓe kondaana ko coup d'État on waɗi kon. Mais ils sont contre l'action. Écoutez attentivement. Même les membres de RPG Arc-en-Ciel, ils n'ont pas condamné l'acte. Mi anndaa si on nanii portore nden. Ko mi faalaa on yewtude, membre ɓe ɓen ka RPG, yewtooɓe fii RPG Arc-en-Ciel ɓen, ɓen ɓe kondanaali ko Alpha Condé nanngaa kon. Vous comprenez? Ɓe kondanaali. Ɓe holli kamɓe membre ɓe ɓen ka RPG, yiɗuɓe ɓiɓɓe leydi ndin, hiɓe weltani Lieutenant Colonel Doumbouya. Comment un simple fanfaron peut venir commenter sur ma page? Je dis, les membres, les vrais membres de RPG Arc-en-Ciel n'ont pas condamné l'acte de colonel, lieutenant-colonel de Mamadi Doumbouya. Ils n'ont pas condamné. Donc, dans ce cas, comment un simple fanfaron peut se lever, soi-disant non, lieutenant-colonel Doumbouya, ko nii walla ko nii? Kamɓe membre ɓe ɓen ka RPG, ils n'ont pas condamné, hein. Ils sont dit, ils sont très satisfaits de l'action. Yahen ndaaron leur déclaration. On faami? Yahe ndaaron déclaration maɓɓe on. Et cette cas, on n'a pas demandé de dire Cellou Dalein ou telle personne. Menen ko men andi, après les 90 jours, si élection ji ɗin yahaama, o yi'ay ko feƴƴata kon. Donc, j'essaie de chercher un petit vidéo là pour vous montrer. Et pour vous montrer d'abord, c'est pas seulement les Guinéens qui ont attrapé Alpha Condé. Il y avait des Américains dans le parti. Il y avait des Américains, hein. Je vous dis, il y avait des Américains pour attraper Alpha Condé. Ko ɗum woni yimɓe buy no jooɗii ɗo. On anndaa on to problème o woni. He, CEDEAO yo ñaamu yiite. Il y avait des Américains et il y a des vidéos aussi qui montrent qu'il y avait des Américains. Ɓe waɗi vidéo, ɓe watti tenueji américain. Guinéenɓe ɓen filmi ɓe, ɓe wowli. Est-ce que on faamude? Ko nanoton ɗo fof ko birdi birdi. Je vous dis, il y avait l'armée américaine dans le parti à Kaloum. Deuxième wagon, il y avait l'armée américaine. Hari ɓe tawa. Vidéoji no woodi, ɓe yaltinanay on ɗi yi'on. Na birdi birdi, min ko min wowlata adda preuve. Il y avait l'armée américaine aussi qui nous soutenait, qui disait, voilà, oui, cet peuple, cette population souffre. Holluɓe, ouais, bien sûr, il y avait l'armée américaine dans le terrain qui ont poussé la lutte, qui sont engagés. Ɗon anndi, si luttuno e lieutenant-colonel Doumbouya tun, voilà, yimɓe ɓen no anndi goy, min mi haalta fii haalugol tun. Jooni, ko mi baaba blogueur ɓe ɓen quoi. Si mi ari yewtugol, ko yo mokko baɓɓe ngar tuɗa noppi, parce que ɓe anndi payngal ngal ko wolata ko wanaa sama kala. Il y avait des Américains qui ont soutenu le combat. Ko ɗum so nani ɗo CEDEAO no wowla, e yo ɓe ñaamu yiite ko penaale. Et puis CEDEAO wii, est-ce que a yii article ka CEDEAO haali? Ay onon on nanaali vidéoconférence on. On yii ka CEDEAO wowli inni kañum e kondani ko ɓe nangi kon Alpha Condé. Tu as vu? Tu as vu un membre de CEDEAO? A yii wowluɗo? C'est-à-dire, ya en daaron piiji ɗi ŋa faamu. Ɓe haalaali ɓe kondani de. Parce que kamɓe tigi ɓe yii ko ɗum waɗi ɓe udditi projet la Guinée, Projet on ko wonɗo continuede. Menen men landaaki yo goɗɗo finance. Ça, c'est des bonnes volontés qui vont le faire. Yimɓe wonɓe ɓen bonne volonté. C'est pas les personnes qui n'ont pas bonne volonté de. C'est des bonnes volontés qui va faire cela. Yimɓe wonɓe ɓen bonne volonté. Si tawi a wona bonne volonté, ko ya seeku. Abbe mi holla on ɗo, holla on ɗo photo gooto. E, voilà, andi si tawi na ka geetoro am mi woni, haray piiji ɗin no nanni ɗani lan seeɗa. Andi kan ɗo woni biro hakkunde Allah. Ee, hakkunde Allah na sama kala. Andi a yawanay donto, a dontoya. Tawa ja, wona ko sikkuɗa kon. Donc, attendez, je vais vérifier pour voir cela vite fait. Je vais vous montrer cela. Partagez au maximum. Voilà, partagez vite fait. On va essayer d'avancer. Min ko fii Fabou Camara mi faalno yewtude go yande. Parce que ça, ça m'intéresse beaucoup. Et voilà, bien sûr, tout est mélangé ici, hein. Et voilà. Et voilà. On andi piiji ɗin, projet ji ɗin fuɗɗike leydi ndin. Il y a des projets qui viennent, hein. Voilà. Mais juste, j'ai pas retrouvé l'image avec moi. Pourtant, je l'en avais. Je l'en avais avec moi. Voilà. Déjà, voilà un autre projet qui montre que toute la capitale, capitale ngal fof no duwa hollude ɗum ɗo, du monde entier. Mi toro ɗo non, jama on fof, gauche à droite, nano e ñaamo, hirnaange e furnaange. On yii ko mi toroto ɗo ɓiɓɓe leydi ndin taw ato mi feƴƴude goɗɗum goo. Ɗum ɗo ta habbo yo goɗɗo contribuane mbuuɗi. Wata habbo goɗɗo contribua ɗum ɗo hay 100 francs. Ɗaɓɓu coggu ɗum ɗo waɗa. Si tawi kadi a waawata fii soutenugol Lieutenant Colonel Doumbouya, si tawi ko a ɓiɗɗo digne, patrie, a ɓiɗɗo leydi ndin, ko mi tori ma ɗaɓɓu dolokun, desina Lieutenant Colonel Doumbouya yeeso, winda ɗon le libérateur. Mi anndaa si on faami. Mi wi'i, an ɓiɗɗo Gineyenjo, weltiiɗo ko prisonnier politicien accitaa kon, digne e patrie, mi toroto ma, waɗa sabu paykun saare, waɗa sabu ko accitaɗaa kon. Ay ɗa anndi hari ɗa soka, a susta wowlude. Haray ko mi tori ma, ko ya waɗu waɗeteeɗe ɗen fow, nokku kala ka wonɗaa ka hoore leydi ɗo, holla wi hiɗa wonani Lieutenant Colonel Doumbouya. Ɗon anndi sabu on ɗum, enen ɗo fow alaa mo combatali fii CNDD. E on no fii FNDC, je m'excuse. Enen ɗo fow alaa mo litaali ka FNDC. E ka FNDC, en sooduno e foppu dolokoy boɗewoy. Windi koy FNDC, tawata wanaa goɗɗo finance. Tawata ko mbuuɗi ma laaɓuɗi waɗirɗaa. Donc, ko mi torotoo on, ko mi torotoo on foppu mooɗon, ƴettee mbuuɗi mon ɗin, soodon dolokkaaji, moƴƴinon, hollon CEDEAO ko ɓe jokki kon ko beppale. Wowlanon CEDEAO ko ɓe haali kon ko penaale. Anndintinnon CEDEAO ko beppe ñaari. Anndintinnon CEDEAO, awa ko ɓe woni kon fof ko fenaande. Ko honɗun ɗon marɗaa ko soutenira Colonel Lieutenant Doumbouya? A waawataa mo okkorde mbuuɗi. A waawataa ƴettude kaalisi maa yoɓaa mo ko waɗi kon. Kono hollugol mo giggol, hollugol mo fierté, hollugol mo no weltori mo, ko siga ɗun ɗoo menen men fuɗɗike projet on e saare nden, men lanndotaako hay gooto yo wallu men. Ɗun ɗoo ni, saare nden fop, plaque ko alka woni o ko waɗugol mo ɗon. C'est-à-dire, ça, c'est une histoire. Donc, c'est ça. On faami? Voilà. Ko ɗun ɗoo woni ɗuma on, maa ko nan ɗon woo ko fenaande. Donc, ça fait partie de notre lutte. Si en gaynii ɗon non, no ɗon anndi, mo wallii ma, wallu mo. Mo yiɗii ma, yiɗu mo. Mo libérii ma, wonu fier e makko. Hakkunde an e Alla, Lieutenant Colonel Doumbouya, Haa ka weltanuɗen mo en hattinaali. On faami ka? Haa ko, c'est-à-dire ko nan ɗo ko fenaande. So nani hannde Usmaani ñeeloy, ko fenaande, goɗɗo kala wowluɗo ɗum, wowlii fenaande. On anndi yimɓe ɓen, e hino non stratégie ko RPG joɗɗini kon. Wo ɓe wi ɗum ɗon non, mi haalana on. Ça, je parle à la responsabilité de lieutenant-colonel Doumbouya. O wiyaali hay gooto ta goɗɗo wowlu fii makko. O haalaali ɗum de, parce que RPG ɓe addi penaale ka réseaux sociaux, wi'ugol honɗum yimɓe ɓen. Wo lieutenant-colonel Doumbouya inni ta commenté, wo taw inni taw supporté, ko fenaande fus. O wowlaali ɗum dey. Lieutenant-colonel Doumbouya wowlaali ɗum de. Ay non, ɓe waɗi stratégie ji ka réseaux sociaux. Wo lieutenant-colonel Doumbouya wi'i, e ta yimɓe ɓen soutenu mo, ta yimɓe ɓen afiisu mo, ko penaale nani, ko stratégie clan Alpha Condé on. Ko stratégie ɓe, ɓe faalaaka Alpha Condé yaha. Ko ɓen wowli ɗum, wanaa lieutenant-colonel Doumbouya. Min Paykun Saare, mi arata mi wowlana ma fenaande. Mi wi'i kadi, kanko lieutenant-colonel Doumbouya, holle aduna Allah on fop, si darnaama fii ñaaweede, ko min woni, ko min wowli, min Paykun Saare. Mi wi'i on, alaa ka lieutenant-colonel Doumbouya wi'i, wata goɗɗo supportu mo. Hino ɗoo non ɓe wi'ta supportu mo ɓen. On anndi, on faamaali yewtere nden. Kanko o wi'i ka télé, himo wontidi e population on, ko liberté peuple on o faala. O faala la Guinée wona dans les rails. Jooni non, e hino o inni, hino yimɓe ɓe o inni taw supportu mo ɓen. Haalana on non jooni. Parce que mi anndi on faamaali. Kanko lieutenant-colonel Doumbouya holli les faux politiciens. O yiɗaa ɓe allioo mo. Ɗum woni homɓe? Wano Bawuri en, wano honno, on anndi hannde e nder ngal ñallal ɗoo, yimɓe ɗiɗo, bandiiɓe, ɓe kanko lieutenant-colonel Doumbouya ɓe o anndi. Homɓe woni ɓe? Antoine Souaré e KPC. Hannde ɓe arno, on yiino KPC, ka ɓe noddi mo, journaliste ɓe, ɓe noddi mo. Himo yahude o ƴawa ka oto makko kanko e Antoine Souaré, o moni. Parce que lieutenant-colonel Doumbouya wolanii mo goonga. O wi'i mo min, wanaa mbuuɗi e promotion mi ari ɗaɓɓugol. O inni kanko, kono mi addanay on vidéo on, anndi ton kadi, wanaa lieutenant-colonel Doumbouya tun waɗi o acte ɗoo de. Vous avez le vidéo, il y avait des Américains. Attends. Abbe nani, ndaara si mi yi'ay vidéo on vite fait. Mi holla on ɗo huunde. Ah, yejjutu mo télécharge de. Kono mi addana on mo janngo. Vous allez voir, il y avait des Américains au terrain. Il y avait des Américains, hein. Il y avait des Américains même qui étaient au terrain, qui étaient massivement au terrain aussi. E kono ko mi yiitaani taw vidéo on, ko ɗum waɗi. Mi holla on ɗon huunde, taw on buyno ɗo on faamaani, ko mi innata kon on faamaani, on faamay. Est-ce que la personne n'a pas supprimé d'abord? Je vais pas retrouver peut-être, la vidéo est supprimée, mais je vais le chercher, Inch'Allah. Je vais vous montrer. E hino yimɓe ɓe, e hino yimɓe e colonel lieutenant Doumbouya wi'ata supportu mo. O wi'i, kala on bandiijo tawanooɗo e clan Alpha Condé on, wano Bawuri en, wano Antoine Souaré en, wano KPC en, on yii ton hay oya, hay Kasori Fofana, no yahi no jooɗi ton no siññinoo. Abbe mi holla on. Abbe mi holla on, nani? Mi holla on ɗo, kanko Kasori Fofana, himo jooɗi ton, himo siññinoo, o sikkude oya no haajanaa mo e ɗum, abbe mi holla on. J'avais la vidéo. J'avais la vidéo même. Là où Kasori Fofana, il rigolait. Voilà. Mais je ne le vois pas ici avec moi. J'en avais quand même. Ka Kasori Fofana ko yahi ton, ka force spéciale ka canton, himo siññinoo. On faami ka? Himo siññinoo. On faami? Himo siññinoo e yimɓe ɓen yi'i ɗum ɗon. Y avait les images. Y avait les images. Mais moi, comme je suis pas à la maison, vous savez, beaucoup de choses on prépare pour vous montrer. Donc, ça montre que il veut aller manipuler le lieutenant-colonel Doumbouya. Ko ɓee yimɓe ɗoo non, ko ɓee yimɓe ɗoo o holli, o sokkaa juuɗe mum. Donc, o holli kanko lieutenant-colonel Doumbouya kadi, hay e gooto waawataa liibingol Alpha Condé. Ko ɗum o holli hannde jemma. Ɗum ɗon kadi yo naatu e noppi maɓɓe. O wi'i kanko lieutenant-colonel Doumbouya, o annditaa on ka hoore leydi ɗoo waawɗo ittugol Alpha Condé ka o woni ɗon, Hôtel Noum. O holli non ko piiji ɗiɗi. Ko piiji ɗiɗi ka Alpha Condé woni ɗon. Alpha Condé ka o woni ɗon, himo ka laaɓi, mo jogitii télé makko, o ñaamay haa o haara. O inni non o annditaa kadi waawɗo ittugol ɗon Alpha Condé. On ka hoore leydi ɗoo o annditaa on. Ɗon kadi meɗen wonani mo. Dans ce cas, o holli kadi, j'ai reçu cette vidéo signalée à moi sur WhatsApp. Ok, tu peux m'écrire, voilà, sur mon numéro, voilà, 78, bien sûr. Voilà. Voilà, merci beaucoup. Vous voyez les Américains ? He, jama, mi yiɗaano hollugol piiji buy. Merci beaucoup. Mi yiɗaano hollugol piiji buy e o vidéo an. Tawo si mi nani woɓɓe no wowla ɗo, on annda on to problème iwri. Hakkundan e Allah. Billahi wallahi tallahi. Wondiran e Kaamilu. Cellou Dalein laamoto. Mi haalanno ñande goo, hay si tawii ko leydi ndin e kammu ngun hiɓɓi, meɗen ɓaawo Cellou Dalein. Mi haali kadi e vidéo am, mi inni on, hay si tawii a yiltike ɓaawo Cellou Dalein, ɗum haɗataa o laamo. Menen si men woni ɓaawo goɗɗo, o laamoto. Annde buy no ɗoo, on faamaani goy. Mi yiɗay on expliquangol ñande goo ko honno action feƴƴiri. Hakkunde e Allah. Billahi, wallahi, tallahi, Allah dandu Cellou Dalein mayde e nawnugol. Men annditaa on neɗɗo dartotooɗo fii ta Cellou Dalein laamu. Ça soit clair pour vous. Il a gagné les élections. Cette peuple veut que le Cellou Dalein. Et puis il va rentrer à Sékou Touré. Ɗum non mo no wuti, menen hannde kadi ala, ala, ala. Pourquoi je vais vous montrer cette vidéo? Ko fii ɓe yimɓe wonɓe maapaade ɗo, wonɓe lan noddugol inna CEDEAO wowli. Woɓɓe no inna lan wo Union Africaine wowli. Woɓɓe no ko beppale. Américain ɓen no foori ɓuri ɓe. L'armée américaine a intervenu dans les deuxième vague. On anndi ay intervention rapide ɗo, c'est-à-dire ay force spéciale on yahi, résistance waɗuno njano. Wallahi hay Palestine, Afghanistan, ko tappi kon e nder Kaloum, ɗum meeɗa tappude e guerre. Je vous dis, de 7h30 à 13h, finkaari no wowlude. Hakkunde e Allah, terre à terre, tireur d'élite kadi goy. Je vous dis là où je vous parle, hay si tawi kanko lieutenant-colonel Doumbouya wowlaali, il a perdu maximum des éléments, maximum des éléments. Ko yaata 20 personnes de ces éléments est tombé dans la lutte. Ah, ka force spéciale, pay koy wakkili koy. C'est en ce moment que les Américains ont compris, il faut qu'il attrape Alpha Condé. Ndaare ɗo ɗo non, o image ɗo. Mi yiɗaano anndi min, mi haajaaka e wowlugol piiji buy ko tawata. Jooɗe, jooɗe lieutenant-colonel Doumbouya, ko ɗum mi inni, ko neɗɗo dimo. Neɗɗo mo anndanɗaa hoore ma, hay kamɓe RPG ɓe anndaano ka woniri. Il veut le savoir. Mais je voulais pas être clair trop dans ce dossier. Ndaare ɗo nani. Ndaare taw. On yii. O yii kadi ay oto on, o yii ko plaque Guinée ka. Vous avez vu, il y avait des minutes. Vous voyez? Non, menen, je vous montre, andi yimɓe no ɗo, e faamata menen blogueur influenceur. Ndaare ɗo nan, vous allez voir bien. Regardez là, hein. Je vais vous montrer. O yi sniper makko ndin ka. O yi kadi plaque oto on ko Guinée. O yi soriɓe Guinée ɓen, les forces spéciales derrière. O yi forces spéciales ji ɗin dow ga ka. On yi ka. Ça, c'est une vidéo qui est filmée à Conakry. Mais jama, piiji buy goo no ton, mi yiɗataa ɗi haalude. Parce qu'il y a des petits Mamadou qui ne connaissent pas. Ko ɗum waɗi si mi inni on, wata on yanu e vague pièce e gooto. Gooto kay non waawataano ittude Alpha Condé, sinaa lieutenant-colonel Doumbouya. Ɗum non kala ko hoolornoɗaa, armation mo marɗaa o, puissance mo marɗaa o, a waawataano. C'est le seul militaire qui pouvait enlever Alpha Condé au pouvoir. C'était le seul. Non, mi wowlataa fow. Ko honɗum waɗi si mi holli on? Ko juste pour vous rappeler piiji ɗi jamaa ɓen miiji, taw jaɓuɓe naada on e ɗum. Ko nanoton ɗo CEDEAO, Union Africaine, Nations Unies, fop ko penaale. Menen meɗen anndi ko men anndi kon. Wallaahi ko men anndi kon. Ɗum ɗon meɗen anndi. Kadi le, je vous rassure, je serai à Conakry. Haa, yaati yaati. Tawon kadi way payngal ngal no ka saare. Hara wanaa birdi birdi. No wotton piiji, ɗi tawata on veut pas parler beaucoup. Et vous savez, dans ce cas, il y a des choses qu'on se dit pas ici. Il y a des choses qui étaient cachées pour certaines personnes. Donc, yo on anndu tun, yo laaɓan on, ko wonaa law ko fenaande. E weltanoɗen lieutenant-colonel Doumbouya e premier acte ji makko ɗin, ko holli ɗon tout un prisonnier politique e sera libéré. Hannde AOB sokanooɗo yore tooñe, kanko AOB, o yii jiwo makko on ko yahi wulli kon, e men naɓani lieutenant-colonel Doumbouya vidéo on, o yewti ɗon direct, o noddi, o inni yo ɓe accutu mo. On nani? O yii, min ni on. On anndi min mi haalanay on huunde, on jaɓataa. Min ni on kala annduɗo musiɗɗo mun no e nder prison Lagine. Hara ko sabu prisonnier politique, hara ko sabu ɗum ɗon, sabu ɗa yaltuno revendiquer goonga maa kan. Si a sokaama, min Paykun Saare mi wona e sabu kam jooɗi ɗo ɓe yaltine. Ay jiwun kun noddi, o inni baabe makko accitaaka. Min tigi gidi mo min yo waɗu vidéo, min posta. Vidéo on waɗa, o posta, mi sikki landite mo waɗaali 3 heures de temps. Tawi baabe makko accitaama ka. AOB. Menen na birdi birdi, ha. Menen ko huunde wonde clair. Wanaa min onon ɗo sikkude, min gola anndi buy no gaaray no wutiti. Kono ko yeeso anndoton. Qui est qui, qui a fait quoi? Qui est capable, qui n'est pas capable. Donc, ko mi toroto Guinéenɓe ɓen, mi toroto Guinéenɓe ɓen. Ousmane Ñeeloy. Ousmane Ñeeloy, men haalana mo ñande goo, l'avenir jugera. Il a beaucoup fait, mais il reste caché. O suuɗoto haa o maaya. Mi inni ka aduna makko. Mi nani non hiɗa soodi perruque brésilien e robe rewɓe. Ko ɗum wonɗaa yattaade yalta ɗaɓɓaa ko ñaama. Ka wonnoɗaa ɗon koleya, a iwii ɗon. A iwii ɗon, a ɗaɓɓii ka yaara, jooni ko perruque wonɗaa hippaade. Jinda. Kono, Aray ɗo ko men darnata yimɓe buy ɓe men sogitii ka saare ɗo hippiiɓe perruque. Mi anndi on système maa ɗon kadi nii nii, ko perruque wonɗaa hippagol an Usmaani Ɲeeloy, yalta. Jinda. Ay non min mi anndi ɗum ɗon, anndu ɗon kadi haaju maa boni. Men nanngete. Kono si mi miijitike, hee, le chef, un chef pas comme un bidon, un chef. Yeah, mon chef, lui, c'est Boubacar Sidi, l'homme fort. L'homme fort, c'est pas un bidon, hein, c'est mon boss, ça. Lui, il sera le ministre des Travaux publics de Monsieur Cellou Dalein. Et il est le fédéral de Queens. Un boss, pas un bidon. Je vous dis bien, c'est lui le futur ministre des Travaux publics. Donc, c'est pas n'importe qui. Il était le premier de la République en Guinée, un homme calé, que même je vais essayer de présenter, bien sûr, notre lieutenant-colonel, ce jeune homme très fort, que Cellou Dalein a confiance, un homme qui n'est pas comme d'autres. Il s'appelle Boubacar Sidi Diallo, il est de Mamou. Donc, il vit en Amérique, il n'est pas n'importe qui. Donc, hey, jama. Allah no anndi ko watte hakkunde e Allah. E patron, Allah taw nawnu. E Allah. Mo inni ma laamu wela, beppi mo haa o maaya. Mo inni ma laamu wela, hendo mo. E ɗum no wawa ɓe innooɓe jawdi ɗum, jawdi moƴƴa. Usmaani Ɲeeloy, ka saare nden fewndi ɗo jama. Ko perruque o hippoto o yalta. Ay, mi nani ɗum, min nde mi ari waala ɗo jama hande fowto. Perruque. Huɗa ɗon ko perruque hippoto. Perruque o hippoto o yalta. Jama. Mi wolanno ɲande goo Usmaani Ɲeeloy. Min ni mo ko aduna ɗo ko min o sakkitoto kambande. Hakkunde Allah, min mi suuɗora. Min kala kambanɗo la. Walla kala innuɗo ko mone an wonata. Ko wallahi ɲande goo mi aray haa mi jiccina ma. Allah no waawimmi, kono min kadi miɗo waawi gaɲooɓe an ɓen. Alhamdulillah. Mi yewtuno ɲande goo, mini Usmaani Ɲeeloy a inni a fellay lan, kono a suuɗoto e nder Konaakiri, a hoolanooki. Min numo a ɲande goo, a innuno a dartoto lan. Kono min sa dartike lan, mi ugginete. Hande jaada ma no haylo Amérique, kay ko halfina ɓiɓɓe makko ɓen o ala. Sikkude mi annda, j'ai ce dossier avec moi. Je vais pas seulement parler. A wande Usmaani Ɲeeloy, a suusata jindude e nder Konaakiri. A suusata. A suusata jindugol e Konaakiri fewndo ɗo. Alaa kadi ngal hoolorɗaa suusinoowo ma jindugol Konaakiri. Suusata. Sa yalti, si a yalti e nder saare nden. Haa. En takko yitere, ñiire jalay bone. Mi haalaneno non. Min si mi haalii, mi waɗay. Usmaani Ɲeeloy, a yawino men. A yawino men, sikkuɗaa a waaway men yawagol. Ha. Ka aduna ɗoo, min naali laakara. Kono ka aduna ɗoo, a neeɓay suuɗaade. A neeɓay hippagol perruque jinda. Ko min alama. Ko perruque o woni hippaade ni o jinda. Perruque jama e nder saare nden. Jooni non ko mi torotoo ɗoo, jama on so on yii mo sikkiti ɗon no hippi perruque. Ittee ndu haa anndon si ko jiwo e si ko gorko. Ko perruque o hippotoo o yalta. O waɗa jilbaabu. Wonde kadi o haɓɓa nigaabu. Américain. Jama, entre 10 heures, 11 heures. On nanno mo windi ka page makko le dimanche. Entre 10 heures, 11 heures, ɓe wi'i, e ɓe contrôli Kalum. Mi holla on ɗo gardiijo Alpha Condé gooto, tawnooɗo o no tawa e grand sniper ɓe wonnooɓe litangol Alpha Condé. Alpha Condé était sécurisé, hein. Ɗum ɗon on mi fenanta on, Alpha Condé ka wonnoo ɗon, il était sécurisé par des militaires, min ni on. Mi holla on ɗo gardiijo makko gooto, tawnoo ɗon gardiijo ɗon kadi, e ɓe mi holla on mo. Min ɗi buy ɗi maayi goy. Wallahi na sama kala. Mi holla on ɗo ɗi buy. Ɗi buy ɗi maayi. Busse majji maayi. Ɗiɗo fof ko ɗo maayi. On yii? Hino ɗi. Ɓe mi holla on ɗi. Ɗiɗo fof ko ɗon maayi. Ɗi bandiiji ɗo. Fop. Ɗiɗo fop ko ɗon maayi. Wano oo ɗoo non, oo bandiijo ɗoo, onon ɗoo fof on annditii mo ka ko garde rapproché jo Alpha Condé. Mayɓe ɓen fof ko mayde o ɓuri mi welde. Oo bandiijo. Oo ɗoo, ko kanko anndunoo ko honto Alpha Condé woni e nder palais on. O faalaa sattinde oo bandiijo mo yi'oton ɗo, abbe mi holla on mo. Oo bandit délinquant ɗo o. O faalaa sattinde goy. Ɗinegal, non, vous ne pouvez pas affronter. Américain tawaama e murandu inna, on pouvait pas affronter. Hein? Américain jo on tawe yo pinka wowlu hakkunde Allah entre 11 heures, 12 heures. Hee! Tay fen non suma, kalum fof no diwna. En ɗo bandiijo on, ko neɗɗo mo, woɓɓe ni ko Burkina o jeya. O bandiijo hino mo. On yii ɗo wonde aray ɗe civil, e hino mo. O bandiijo ɗo, wonde aray mo e civil, wonde aray mo watti béret rouge. Ɗi bandiiji ɗo aroyay e ñalaande, ko mi expliquanta on ko honno ay ɓe ardi la Guinée. On yii mo ɗo? Paykun Saare, où est la vidéo américaine? Ok, oɗo landitike. Abbe mi holla on mo nani. Vidéo américain on. Partagez au maximum. Ko juste ko jooni tun non mi hollitata on mo goy. Jooni tun, sa woppitii ɗo, a yiitotaako mo ɗo. Sina ñande mi hewtoy kan. Sabu ma, e hino mo. On ya, ndaare tawo. Ko tenue américain hay o watti. A waawataa yeddude goy. Hay tenue maɓɓe on, c'est les tenues américains. Mais c'est des choses qu'on veut pas montrer. Hee, jama, jama. Hari fof haaɓi Alpha Condé, ndaare ɗo. On yi'o ɗo, ko drapeau la Guinée woni hakkunde ga ka. Ɓee ɗo, hiɗon anndi ɓee ɗo, ko force spéciale on ni. On yi'i ɗo, ko force spéciale on ni, vous voyez? Donc, regardez. On yi'i otowal ngal. Ko e ngal otowal ɗo kadi, Alpha, anndi mi yiɗaa non détaillangol. Ko e ngal otowal ɗo kadi Alpha Condé artira ka. Mi sikki on fof on yi'ino ngal otowal ɗo, ko nder ɗo Alpha Condé tumba. Ndaare ngal moƴƴa, regardez bien. Non, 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 je vous montre seulement, et personne ne peut résister, hein. Hay gooto waawataa résistude. Personne. Garan, waran, waran ko e junngo Paykun Saare. Ngal otowal ngal wonɗon yi'ude ɗo kadi. Ko e nder ngal Alpha Condé artira. Ndaare nani. On yi'i ngal ka? On yi'i hay microji maɓɓe ɗin, on yi'i? Ko hay kamɓe ɓe filmude. On yi'i hay kamɓe ɓe filmude. On yi'i? Il filme. Ko ɗum min nata on. Si CEDEAO no wowlude, aray lan kirɗaaɓe goy. Hakkunde Allah, aray lan kirɗaaɓe. Hakkunde Allah. Donc, ngal otowal ɗo kadi ngal wonɗon yiide ɗo, je vais vous le montrer dans une image. Tout de suite. Une image qui est très important. Mi yiɗaa he, tan wowlinan ko mi yiɗaa wowlude. Fii Allah. Oy paykun nangu kunkun Alpha Condé. Samuel. Hey, ndaare ɗo paykun kun. Ndaare ɗo paykun nangu kunkun Alpha Condé. Da, eyno mo. Ko feetuɗo, ko oya yaa keɓɓi Alpha Condé. On faami? Ko oya yaa keɓɓi Alpha Condé. Kumpay kun ɗo. Ko o nangi Alpha Condé, o yii mo. Ko Samuel, ko Michel Lama ɓe noddata mo. Ino paykun kon. Ko o nangi Alpha Condé, na birdi birdi. O yii mo ɗo. Hino paykun nangu kunkun Alpha Condé. Hino mo. L'homme fort de Conakry. On faami? E hino mo ɗo. On yii ɗo lutteurji, voilà, on yii ɓe. Kono sikki ko birdi birdi. E hino ɓe. Ndaaree paykun nangu kun Alpha Condé kun. Déjà, on yii équipe maɓɓe on ka. Ça, c'est les forces spéciales, ça. Voilà. On yii paykun kon. Ko woni Michel. Ko nangi Alpha Condé. Ɗum paykun ɗo. E hino mo. Ono hay Corée du Nord o waɗi koy. Hino mo. Ko nangi Alpha Condé de. Oya hakke e Alpha Condé landi mo si ça va. On bo mi woni wadde mi. Mais la vie des gens en danger. Non, foppu kon kirɗuɓe quoi. E hino ko Ninja. O yii paykun kun ka. O nangi Alpha Condé jama. Keɓɓi mo, haɓɓi mo haa yoori. Hino paykun kun. Kun paykun ɗo nangi Alpha. Jama, on andi onon, on faala tun ko yargol ɗo ammerdanmi, innugol wo ko o foto ɗo ko min tiiri mo. Na kanko tiiri ti posti, o foto ɗo, ko kanko tiiri mo ka. Ko kanko tiiri ti o foto ɗo posti ka. Sikkanaa min tiiri mo. Donc, je vais juste vous faire des transparentes. On andi min on ndaarirta lan fii ndaargol lan ton. On faami ka menen, on vous donne souvent des informations très, très légères et très fiables. Donc, c'est pour cela ko kun paykun ɗo nangi Alpha Condé, keɓɓi mo. So nani colonel lieutenant Doumbouya, c'est son équipe. C'est son équipe qui est fort. Les forces spéciales. Donc, on andi ɓe na bomɓe ni sakko ɓe suuɗo. On andi ko ɗum woni suudu kaari, yaw suuɗa kaari, yara e mo bonni. Ko bonɗo suuɗoto jama. Si a bonna, a suuɗotaako. Ko waɗɗo bonnere, walla si a bonni, onon ko ɗum hulɗo. Ko ɗum huluɗon, ko suuɗoɗon. Mi woɓɓe ɗo no ina no faut pas montrer leurs images. Ils sont fiers. Ils sont fiers. Ɓe woni fier. On faami ka? Ko si ɗa bonni, inna yo goɗɗo suuɗo. Si men inni Américain ɓen no tawa e ko seeki Alpha Condé, ça soit clair. Même les Américains, ɓe filmi. Ko ka, est-ce que ko an yahi a filmoy ɓe? Ko kamɓe filmi, holli ils sont fiers de faire. Na photo maɓɓe mo ɓe tiiri ka nder palais ɓe addanimmi. Ɓe ni Paikoun Sarre on na resi. Ka mi waɗayno vidéo on e 8h30 ka page am mo ɗo. Na woɓɓe mon innuno mi fenay. Min ni on ko piiji tati watta hannde e nder Conakry. Ko soit ɓe waray Alpha Condé walla ɓe nanga mo, walla ɓe waɗa coup d'état ɓe etta laamu ngu. Na ɗum mi haalanno on, parce que on peut pas venir vous dire telle chose, ɓe waawali mo arrêtude. On faami ka? Mais dans ce cas, on vous dit, on a arrêté telle personne. Ka oya faalano dartagol. Ka ministre de la sécurité on faalano dartagol Albert Camara. Mi haalanno on ɓe keppii mo. Hannde ko mi arno yewtugol on, ko fii Fabou Camara, o bandijo. Fabou, c'est un bandit délinquant. Mi connecta ɗo. On yaafoto de, ko ɗum kuppi ari passe internet on lanni quoi. Donc, ɗo on anndi ɗo naa ka suudu mi woni. Donc, ñeeloy alaa Côte d'Ivoire, terte on polygamie mo. Ñeeloy, il peut pas aller à Côte d'Ivoire. Donc, c'était la page de l'internet qui avait fini. C'est pour cela, c'est coupé, hein, bien sûr, parce que je suis pas à la maison. Et voilà, je suis un peu sorti, mais demain, Inch'Allah, ça sera dans mon studio. Et comme habitude, comme souvent, Paikoun Saré vous donne des informations qui va vous soulager. Donc, musidɓe, wonɓe ndaarude Paikoun Saré o saa'i ɗoo, mi weltano on, mi lanndo si ɗon e jam, nokku kala ka wontirɗon. Mi anndintinna on kadi, haray ko en gooto, miɗo weltani on. E ɗon anndi menen maximum d'abord. Internet ko men sunnata kon par lewru. Wallahi. C'est tellement beaucoup. Mais dans tout ça, on fait ça pour notre combat noble. C'est pas à cause de quelqu'un on le fait. On le fait pour nous-mêmes. Parce que on le mérite. En ƴetta temps ji amen e énergie amen, jemma e ñalorma, men ara kadi men yewta e fii kon ko men faala, e kon ko men yiɗi. Coupe les livres, pour quelle raison? Et comme je vous dis, je suis pas à la maison, mais c'est juste pour vous rappeler, soutenons ensemble lieutenant-colonel Doumbouya, tout un peuple de la Guinée qui n'a pas soutenu lieutenant-colonel Doumbouya, c'est un ennemi de peuple. Kala on pullo fewndo ɗo, wonɗo waɗde vidéoji, wonɗo ka plateformeji, wonɗo e médiaji, kala on pullo mo soutenaali lieutenant-colonel Doumbouya, on ko gaño men. On anndi sabu on ɗum, en innata enen Maninka fow no añi en. On peut pas le dire. Parce que ɓe wi'i, ko bare ma ñaaɗi woo an a anndataa ɗum. Haray hannde, ko lieutenant-colonel Doumbouya acciti 700 personnes Fulɓe Fuuta, joganooɓe e hoore tooñe, rewnanooɓe ka Fabu Kamara. Si tawii an pullo, hiɗa waawi wi'ude a hoolaaki on, a yiɗaa on, on ko fenaandeejo, haray fenaandeejo ɓuraama. Sabuna, ko lieutenant-colonel Doumbouya watti fii yo pullo Fuuta ƴoggu e nder Lagine. Ko kanko waɗi hannde si no wowleede. Ko kanko woni sabu si hannde hino ŋeƴƴeede. Si naa ɗum buy no anndi, ko anndi kon. On faami? Min ko mi torto on. Ko marɓe ɓen non hakkil yewteteego yo wanaa beyi ɗi. Ko hannde hay imaamuuɓe ɓen no welti. Hay imaamuuɓe ɓen no welti. Hay imaamuuɓe ɓen. Donc, kala pullo Fuuta tawɗo kañum alaa mo monanoo, sinaa lieutenant-colonel Doumbouya, haray annde on ɗon ko gaño leñol ngol. Sabuna, Usmaani Gaawal en sokaama ɗoo lebbi lebbi. Si tawno pullo Fuuta no marno ɓiɗɗo gorko ka arme, menen men anndaali ɗum. Mi yi'i paykun pulun kun Labe no waraa ɗoo, on yaafoto non ɓe Labe. Kono on ɗon ɓe wi'i o depuis 2014 himo ka arme. Min mi yurma, ko waraa kon yurma few, min ɗoo yurma Alla. Hii, min yurma Alla few. On yi'i jooni les anciens, e oɗo no addani mi ɗoo. Tama kon mbo anndi ndu ɗoo. Baydi jooni ko taxi moto ƴettata, ɓe ƴatti VA. Yee, Lagine. Jooni Fabu. Jama daare, ko taxi moto. Ko taxi moto o ƴettata, o jinda e saare nden, bandiiji ɗin. Ndaare haa jooni bandiiji ɗin ko taxi ƴettata jinda. Donc, min ko mi torto fulɓe ɓen, ko yen weltano, ko yen weltano mo moƴƴa. Kanko, voilà, bien sûr, kanko lieutenant-colonel Doumbouya. C'est un vrai. Donc, il n'est pas n'importe qui. Il n'est pas à minimiser. Min ko ɗum ɗon mi torto on fow mon. Annditee kala pullo inuɗo wanaa lieutenant-colonel Doumbouya. Wano si a ƴettii hannde, woɓɓe no ƴettano, ha? Ɓiɓɓe mum no soki, no acci baabiraaɓe mum. No satti. Aray non kanko lieutenant-colonel Doumbouya, o waɗa yewtere janngo e 18 heures. Aray Lagine fow ko yo yaw heɗito. Aray ko ko mi haalani on kon, Fabu Kamara o ittaama. Mi weltano ɗoo lieutenant-colonel Doumbouya e huunde wootere, action ko waɗi, atto mi waynitaade on. Aray mo waɗi action labaaɗo. Hollugol on ɗun ɗi bandiiji ɗoo, si ɗi arii ka makko, werde maɓɓe alaa ton. E, yo ɓe seeku. Ok, mi yii patron. Patron Jan on wo privé. Accee ɗo ɗen ɗoo yewtere makko nde nani. Voilà. Anndi no woodi ɗoo waɗooɓe privé, ara na birdi birdi. Anndi kamɓe ɓe heɗitii la. Voilà. Mercredi, le 8 septembre 2021. Ɓaylo bilde. Septembre 2021, mi salmini on nokku kala ka wontirɗon ka mouvement meɗen e ka plateau ji wonɓe e jentaade jamma e ñalawma, bimbi e kiikiiɗe, ɓe haaɓataa ɓen, ɓe ronkataa ɓen. Hiɗen salmina, hiɗen weltano Murad Sober non kanko Allah subhanahu wa taala. Jaɓayɗo toreede on, mo ronkataa, mo haaɓataa, mo ŋoŋataa, mo ɗaanotaako. Enen kadi mo soƴƴotaako sakko ɗaanoo. Yiɗuɗo tagangel makko ngel, wattunde on tigi on ɓitti, wattunde sonji. Haray Allah, meɗen weltanii ma. Meɗen weltanii ma moƴƴa, peuple de Guinée on kadi no ɓeydu ma weltanaade. Donc, haray musiɓɓe, dowji ɗin no jaabaade. Haray henndu wondugo fokkiti wifude. Kono non, haray en artay ka senngo condamnation kañum, CEDEAO. Jamaa peuple de Guinée on. Haray buy hino dokude, hino ŋermude, hino sonkude, hino wowla wonandema ko honɗun CEDEAO woni waɗde ɗoo. Golle maɓɓe kaanare, ko ko ɓe kondanata, ɓe nata, ɓe onno, ɓe woni wiide, ko ko ɓe woni wiide Alpha Condé yo accite. Wo ɗum haray ko yawre, ko jippingol limanaaku peuple de Guinée on non. Wallahi. C'est que haray kañum ene, haray peuple de Guinée on holli CEDEAO ene ka tigi tigi on. Ɓe no sikkude Guinéen ɓe haray ɗaani. Hiɓe sikkude Guinéen ɓe ɓen ko naytu won ton. Hiɓe sikkude Guinéen ɓe ɓen ko dammi. Awa haray o ittaaɗo ɗo ka laamu ko foddanooɗo itteede gila ko ɓooyi. Wurin hay sariyaaji CEDEAO on o teddinaani. Kono ɓay ko bandiiji, bandiiji ganndanɗon hoore mon, ɓe anndaa ko ɓe faalaa, maa annduɓe ko faalaa ɓe tewto woni, ɓe yurmetaake peuple muɗum on, jamaaji muɗum on, jamaaji maɓɓe ɗin, ene ka tigi tigi on, haray CEDEAO dey, ko yimɓe ganndanɗon hoore mon, en anndaa ko honɗun woni ka ngaandi hakkillaaji maɓɓe. Sabu honɗun? Jamaa Lagine on, yimɓe ko piya, yimɓe ko jatta, yimɓe ko lorra, yimɓe ko waɗa, gila Alpha Condé ari. Haray de jamaa Lagine on buy hannde si noddi radiooji, ɓe ni CEDEAO hay e huunde haanaa kondanude ɗum, haanaa wuri jewtugol ɗum ɗo, haanaa dartagol wowlugol kadi fii wonandema kanko Alpha Condé yo waawe libéreede. Haray hannde ko haanaa o équipe arɗo ɗo, CNRD, haray kanko, Colonel Mamadi Doumbouya, président on actuellement mo peuple de Guinée reconnu fewndo ɗo, oui, ko kanko woni président de la République on. Donc haray ndi ka tigi tigi on, Alpha Condé ko haanaaɗo jogiteede, ñaawee, condamné, battane bonnere ko o waɗi kon. E kadi, benji ɗi o jogitii ɗin, haray dey jamaaji buy hino dukude ŋerma, enen ka tigi tigi on ɗum ɗon fof yo ɓe suku. Sabu na ɗon anndi Alpha Condé tawira, o tawida 30 millions euros ka nder bonfaaru makko, haray ko ɗum ɗon o wonno jonnude. Enen ka tigi tigi ɗi bandiiji ɗi o wondunoo, piya, jatta, fulɓe, piya, jatta, hulɓina, viola, et puis waɗa piiji ɗi anndanɗon hoore mon ɗi Alla yiɗaa yarlaaki e yeeso. Wurin 30 millions d'euros. Moodijjo kañum ɓe sonnaaɓe meɗen. Haray ɗuuɗuɓe ɗum feƴƴi Wanindara, feƴƴi Hamdallahi, feƴƴi quartierji yogaaji ɗon, surtout hara ko haali pura ɗuuɗi e mum. Wonaa haa si, wonaa leƴƴi leƴƴi yaagal wonɗe yewtude, en yewtay woni, en sifoto woni ko waɗi kon, ko ɗum ɗon min ɓeyta on anndintingol. Awa haray jamaa Lagine on holli wonandema Alpha Condé ko haanaaɗo rewreede ka, onno, ko haanaaɗo toppideede haa sella, ene tigi tigi on o ñaawe, o condamné. CEDEAO yo ittu kundule muɗum ɗen, fewndo o saa'i ɗon e senngo, ko woni yawde ka leydi meɗen. Ko ɗum jamaa Lagine on woni ko holli. Ɓe ɓeydi kadi, ɓe holli wonandema seede mum, ɓe ronkani dow ɗumal Mali Bamako. Ɓe ronkani ɗum Mali, ɓe ronkani leyɗe yogaaje. Ɗum wona surtout ko hikkori senngo Tchad. Donc haray yo ɓe terto, yo ɓe ittu kundule maɓɓe ɗen. Wo si tawri seeɗa, haray Nations Unies on. Ɓen ɗon kondanayno, ɓen ɗon wiyayno yo kasaramakooɓe ɓen accide, ɓen ɗon yontere kala hiɓe dénonça, hiɓe ɗumanno, si ta haray ɓen ɗon. Wo kono e Union Africaine, CEDEAO, haray de ka tigi tigi on yo ɓe ittu kundule maɓɓe ɗen e senngo meɗen tawo. Awa si ɗum ɗon feƴƴi. Haray de men humpitike bandiiji moolanteeɗi moole. Ene gollidaynooɓe e Alpha Condé, hiɓe arde, hiɓe noddude téléphone kanko, Colonel Mamadi Doumbouya, président actuellement CNRD, ah oui, président de la République on. Haray woɓɓe go'o hino faalaa yollitaade, tummbondirde e makko, jonnindira juuɗe e makko. Tonɗe fii tawidegol e o gouvernement mo o faalaa toɗɗaade ɗoo. E kono non, yer haa ko men humpitoto ɗon, kanko Colonel Mamadi Doumbouya o holli wonandema e ngal ɗoo Lagine laaɓay poyi. Kala wonnooɗo ka RPG Arc-en-Ciel, pardon, kala golluduɗo e Alpha Condé ka gouvernement sakkitoroojo ɗoo, o naani ma arano dey, o wi sakkitoroojo ɗoo on, kala wondunoo ko e makko, ene ka tigi tigi on haray feendo ɗoo nii, o waawata, o jaɓata wondude e on tigi. Sabu honɗun? Haray taw on tigi no duwa enquêteede. Yer gili ko o fuɗɗi gollande leydi ndin, ko honɗun o waɗani leydi ndin, ko hon seke ɓe enquêtay haa ɓe annda on tigi si ko moƴƴo e si ko bonɗo. Sabu honɗun? Ɓayti wo équipe kanko Kulli ngi, kanko kekkuwal jogiingal duuɓi 89 ngal, 86, haray ɓe holli wonandema kala golluduɗo e makko koko haanaa ɗum taw ñaaweede. Enen ka tigi toon tefe, tese, tese, nde ndaare ko honɗun. Wo kadi non, golludugol e maɓɓe, haray naa ko moƴƴanta mo, koko jippinta liimanaaku makko. E yer haa no men humpitori non, enen ka tigi tigi on, o holli ministirji bandiiji wondude e makko ɗin, ɓurɓe ɓen hino kontaade ɗum, kono non yo ɓe wonu tranquille, sabuna ko holleteeɓe e laawol. Wo haray ndu henndu wifundu ɗoo, ko henndu wondugo ni, ko ɓuttinanay ɗum jamaa Lagine on, ko ɓuttinanay ɗum peuple de Guinée on. Enen kadi haray constitution keso, enen koko wattee kadi ka leydi. Hara kala mo bonna hula, o holli kadi, o organise ɗi élection ji, ɗi élection ji ɗi yaara no haaniri, kala gañiiɗo élection ji ɗin, enen ka tigi tigi on, hara ko on tigi jonnitete. Alaa ton leƴƴi leƴƴiyaagal. Naati ɗo, rewi ɗo, sortor ɗo, yer haa no min humpitori non kanko Colonel Mamadi Doumbouya, ko ɗum woni ko holli. Si en feƴƴi ɗon ka mouvement l'UFDG Koundara International. Coordination Mandeng. Si en feƴƴi, haray min humpitike dey, ɓe iwno Haute Guinée. Adde lande. Honto, acce, honto Senkun Kaba woni? Ton hecci hanki. Honto Senkun Kaba? Si en feƴƴi ɗon ka mouvement l'UFDG Koundara International. Coordination Mandeng. Haray min humpitike dey, ɓe iwno Haute Guinée. Ɓe ari ton hecci hanki haa hanki. Awa ko hannde wonno tummbondirgol e maɓɓe nun. Kanko commandant, kanko colonel Mamadi Doumbouya, président on actuellement. Haray dey e soyi soyiji, no men humpitori non, enen ka tigi tigi on, o rejetuno ɓen ɗon. Merci. O holluno wonandema o alanaa ɓe taw tan jooɗodugol e wi'ugol ko coordination, ko coordination Mandeng, ko coordination Pullo, ko coordination ɗuma. O wi'i feendo hannde no woodi golleeji buy iwɗi ɓaawo makko ɗi o duwa occupanaade taw. Haray avant tout d'abord ko organisugol ko hombo e hombo o haani toɗɗagol e o gouvernement, ko ko wiyetee gouvernement transition. Hara ko peuple de Guinée on hara no weltori, hara jamaa Lagine on no weltori, hara jamaa Lagine on no jogii confiance e makko, hara kadi tanke ene ka tigi tigi on ka ley laalagal aduna, surtout e nder leydi ndin ka o yaari, ene hara hay gardiiji wurin iwra e ɓaa makko, parce que haray mo anndi fus alaa ko waɗi ko mettata jamaa Lagine on. Awa haray yer haa no min humpitor non, ene o waawaano tintodugol e kañum coordination on senngo Haute Guinée fii yo ɓe yewtudu piiji goɗɗi go'o. Wona no faamiro non ka mouvement l'UFDG Koundara International. Sen feƴƴii ɗon. Ko ɗum min he, kala ko mi haalani lieutenant colonel Doumbouya, o fijirta, min mo anndi min, grand John no yiɗi lan quoi. Kala ko mi haalani mo, kala ko mi haalani mo, ko ɗum o watta. O hanki mi wanno vidéo, min taw yiide coordination hay gooto. Min, mi haalna on ɗo goɗɗum hara on hoolaaki. Min si min ni lieutenant colonel Doumbouya, wata o yiidu hay e personne. O yiidata e on tigi. Acci de lan e ɗi bandiiji ka gouvernement ɗo. Ene ɓay takkaade ka ɓaawo cour ɗo simmaaya. Jama, hanki mi haalanno, mawɗo on faala ko oya immo e yawgol ɗon. Ko kural wondi on. Kural. Hii, honɗum woni ɗum? Ka yiɗa o koye mawɗo no hawto. yahugol waɗa magarawi. Ɓe no sikkude ɗon ko denna bono. Mawɗo ko ka juulirde, ka jokkere enɗan. Haaju mon e coordination ji birdi birdi. Yahe. So yahi, o neeɓay uttude ɗon hunduko mon. No sikkude ɗo ko Alpha Condé ni ne. Ɗo ko nouveau génération. Ahan. Jooɗagol ɗo wi'ugol coordination, coordination. Coordination fof yo jooɗo. Wonaa ɗum aanini men. On fijiriɗa juulirde goo men fermay. Fap. Kala ka wowletee siga ɗin piiji men jaɓata. Argol mooɓa mawɓe bonna programme ji jeunesse. Jaɓata ɗum. Jaɓata ɗum. Hanki goy, on ndaarno vidéo an hanki ka. Mi haalanno mo min ni ko satti bili, o ko satti bili. Ta gooto naatu ton. Ɓe naataali. Merci. Hey, mon colonel. Mi ɓeydi grade on. Mayin. Parti qui s'appelle RPG Arc-en-Ciel, dirigeɓe e nder duuɓi 11, holluɓe haray ka tigi tigi on ko leñol gootol jeyi Lagine, holluɓe haray leƴƴi ɗin fof kafa hawta Lagine. Ene ka tigi tigi on ɓe wanno déclaration maɓɓe on, ɓe honno woni ko ɓe holli ton. Haray ɓe holli kañum lanɗo dundarankeejo hollay ɗum jaggu laamateeri muɗum ndin. Hiɓe tori ɓe jeeji o équipe arɗo ɗo'o. Ene yo ɓe accitan ɓe kanko Alpha, honno kañum Alpha Condé, yo ɓe accitan ɓe président maɓɓe on. Haray ɓe holli kadi yo ɓe toppito fii no o ñawndora. Ɓe holli kadi hara ɓe waaway mo jonnude ñaameteeji ɗi anndanɗon hoore mon ɗi o woowi ñaamude. Eyo, yo jooni ɗum ɗo wolde. Musidɓe ka Mouvement l'UFDG Koundara International, mi wolanay non Alpha Condé, mi wolanay no yimɓe kamɓe RPG Arc-en-Ciel ɓen, ɓe sikka men, ɓe, honno, men ngalaa anndude ko woni yewde Sékou Touré. Ko ɗum ɗo addi, jamaaji ɗin no nannge tun, jamaaji ɗin no sokke tun. Ko parce que meɗen anndi exact ko honno Alpha Condé woniri, wonnirnoo Sékou Touré. Jaka ñaameteeji makko ɗin wanaa ñaametee bee kala o ñaamata. Ko futtiwal, latuwal, hara ko wurbaakal, hawtindirkal e folle rewal, ene ka tigi tigi on hara ɗo no lammiti, ma ñaameteeji makko ɗin hara ɗo ko maanam ko wayta wa ɗarle, ko ɗum ɗon men, ko ɗum ɗon woni ko o hirtorta, woni ko o soƴƴirta, ene ka tigi tigi on ittirde kooƴe Alpha Condé, ko ɗum ɗon ɗon hannde ko ittirde kooƴe kon, ɗum ɗon jara yewten ɗum ka communication. Donc, haray non, ka Mouvement l'UFDG Koundara International, bandiiji kañum RPG Arc-en-Ciel ɗin, ko ɓe holli déclaration maɓɓe, ɓe holli wonandema ene haray ko ɗum ɗo ɓe tori équipe arɗo ɗo on. Ɓe kondanaani dey, ɓe kondanaani huunde ko waɗi kon dey. Ɓay ɗon anndi RPG no divisino, RPG no sennditino, RPG ko leƴƴi leƴƴiyaagal wonnoo ton. Awa haray hooreejo kelɗuɗo alaa nun RPG Arc-en-Ciel, enen ko ɗum hannoo ɓe toɗɗoo goɗɗo ko waaway nun fonngodirde e kañum président Cellou Solution de la nouvelle génération guinéenne. Awa ko ɗum ɗon addi kañum ɓe waɗi ngii kulli mo anndanɗon hoore mon, mo nanataa, jaɓataa, yiyataa. Haray wi'eteeɗo Alpha Condé on. Donc, ɓe, haɗa ɓe divisi complètement. Awa non e battane muɗum, kanko Makanera Kake, o juuta kinaljo, yaaja tunduwo e toniijo. Enen ka tigi to on, yaaja ko hundukojo on mi woni o yewte fii mun, on, vous m'excusez très, très fort, parce que miɗo anndi woɓɓe goo haray no seytini ka senngo communication jang. Haray Makanera Kake o holli wonandema, kanko RPG Arc-en-Ciel wolnaani mo. Kanko RPG Arc-en-Ciel wolnaani mo, sinaa ɗum, ka tigi tigi on, no woodunoo yewtereeji buy haananooɗi yewteede nder ton. Awa ko ɗum kanko Makanera Kake woni ko o holli. Haray ka Mouvement l'UFDG Koundara International, min anndindiran non kadi. O yewtuno non yewtere buy, kono ko plus important on ko ɗum ɗo woni ko o yewti. Haray wo so anndirano ko piiji goɗɗi ko buy yewteno ton. O feenay ɓe ronkuno yaltutude ko ɗe balɗe ɗo. Ɓe fuɗɗi yaltutude, nannga e wowlugo, parce que hay médiaji ɗin, journaliste ɓe, ɓe noddi ɓe, ɓe ronki, ɓe jaɓataa ɓe goynotaade. Hiɓe huli haa feƴƴiti kero. Donc, haray soyez sûr, henndu fokkudu ndu ɗon ndun, enen ka tigi tigi on, anndondiraama goy, hino anndondiraa kadi. Anndondirte non kadi, awa waɗen doyi ka communication ji, annden ko wolten. Musiɓɓe, accee addugol pehe ɗe on anndaa fii mun. Accee addugol pehe, wi'ugol président o, ma hoore meɗen men, hino duwa waɗde ɗum ɗo, hino ɗuma. Musiɓɓe am ɓen, ka Mouvement l'UFDG Koundara International. Hooreeɓe meɗen ɓen, ma hooreejo meɗen on, président Cellou Dalein Diallo. O ko jibinaaɗo, annduɗo, annditiiɗo Lagine, annduɓe Gineeɓe ɓen. Fewndo hannde mo anndi yimɓe bonɓe ɓen fof Lagine, cadre ɓe bonɓe ɓen, cadre ɓe moƴƴuɓe ɓen fof. Kono o yii kanko O pooɗitay fow. Hay e gooto waawataa mo jippintinde si wanaa kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Est-ce que vous comprenez? Donc, président Cellou no anndi ko faalaa, no anndi ko jokki. En dirisay la Guinée, en fewjay la Guinée. Si on waɗi, si on jaɓi, ko men woni on yewtude kon, si en ɓuyti yewtereeji façon nooneeji goɗɗi goo no wonɗen yewtirde ni, addugol pehe ɗe en anndanaa hoore muuɗum. Jentoɗen hoore meɗen ɓen. Déclaration direction parti on, gollitiren ɗum ɗon. Rerɗinen jamaaji ɗin, Maninka, Soso, Pullo, Jaka, Bajaranke, Fulakunda, ene haray ko en huunde wootere, ko en yurmondir, accen haasidaaku hakkundeeji meɗen, accen yewtirgol leƴƴi, leƴƴiyaagal. O, Maninka ɓen no jogii ɗo, si a tawii ɓe e taabal, a ɗum ɗo, ɗum ɗo ɓe woni wiide, awa Fulɓe ɓen kadi wona ɗa, awa Koña ɓe wona ɗa. Yewte jamaaji ɗin ko wata ɓen, ko ɓe wata nafitorde. Yewte jamaaji ɗin ko ɓe wata wonnirde huunde wootere. Accen divisugol, accen divisugol jamaa on. Hay RPG Arc-en-Ciel on non, en gollidi e maɓɓe. Sabu honɗum en combati, e honno en haɓidi e maɓɓe haa ka tigi tigi on ɓe wayli hakkillaaji woɓɓe e meɗen, hay ka communication ji a taway woɓɓe men buy no faljude, parce que ka tigi tigi on, voilà, woɓɓe men buy no faljude, mi haalay ɗon, kono haray piiji ɗi wela fii ko en wattan yila moƴƴa, enen fof ko en huunde wootere. Président Cellou Dalein Diallo, pellet goɗɗo waawataa ɓe ɗaynde. Guinéenjo, cadre ɓe, hannde ɓe wonɗen haccaade ɗo ɓen, ɓe wonɗen yiide ɓen, goɗɗo waawataa ɓe ɗaynde. Soyez sûr, haray goonga kan hino e junngo ñaamo men. Wonee ko hollon ɗum ɗon, wonee ko jaɓuɗon ɗum ɗon, juuliree ɗum si on faala. Ka mouvement de DG Koundara International. Sen feƴƴi. Mi woɓɓe no lanndoo fii Bantama Sow. Bantama Sow no yawno négociegol fii Coupe d'Afrique. Fii mo ton, so tippi la Guinée wonde. Min ko Senkun Kaba mi humpaani. Sébastien Nadot ko députéjo moolanteeɗo, gannduɗo, faamuɗo, suusuɗo wowlugol goonga. Oɗo ko députéjo wonɗo France. Haray ka France ton ɗe, ko honɗum woni ko holli? O holli ka ɓatakuru makko, ka discours makko. Wonandema, communauté internationale on, arande maɓɓoye Conakry, ma kondannugol honno ko waɗi kon la Guinée, ma ko feƴƴi kon la Guinée, battane kañum CNRD, kañum colonel ene Mamadi Doumbouya ko waɗi ɗo kon, wo hay e fus alaa ko ɓe wowla e muɗum. Hay e fus alaa ko ɓe waata wowlude e jamaa la Guinée on. Hay e fus. Wo sabu honɗum o lanɗo dundarankeejo ɗo, piiɗo, jattuɗo, waɗɗo piiji ɗi Allah yiɗaa yarlaaki e senngo leydi, ɓe majjaaka mo. Wo ko mi Oh, ala, sikko téléphone daanike. Al positionné, 1 minute. Voilà. Ɗum ɓe fottuno, ɓe haldi. Ɗum ko Wagadugu, ɗum ko Burkina. Ɓe haldi constitution on 2010. Wata o meme dey, Alpha Condé. O ni mi watta ɗum. Constitution on 2010. Ɓe ni wata meme dey, yo opposant ɓe la Guinée. Ɗum woni président, o wiyama no opposant ɓe on feno say ɗon ɗum. Hari ko gila Alpha Condé, président Cellou Dalein, fof hay Sidya Touré. Ɓe wi constitution on, haray ko yo teddine dey, na yo mandat tammo waɗe. Ɓe fof ɓe jenti. Haray communauté Mo hôtel ɗum, mo ñaama ton. Moƴƴino constitution ɓe tambiti la Guinée. Kono, no saaji ɗi yarata non, Alpha Condé, o udditi, o sattini hoore makko, o sali jentaade jamaa on, o sali jentaade peuple Guinée on, o sali wo ndaare société civile ji ɗin no mottondiri no guluuje guluuje Guinée. Kono ɓe wowli haa ɓe ronki, ɓe felli yimɓe njelo, ɓe wari yimɓe njelo, ɓe soki yimɓe njelo. E kadi non, haray ko leñol gootol tun fayda ɓura doole de leydi. Ethnie sa, c'est que leƴƴi leƴƴiyaagal ɗuuɗi ka senngo leydi meɗen. Donc, o holli, o députéjo français, o holli, e si tawi woni communauté internationale on, hino woodi ko wowla, ko fewti la Guinée. Ene ko tambitagol o, kanko, colonel Doumbouya, colonel Mamadi Doumbouya, ene fii no waawa organisirde élection ji ɗin no yo'iri, no labbira, no haaniri. Haray jama, en waaway feƴƴingol ɗi ɗumaaji ɗo, parce que là, je suis pas bien positionné. Haray ko mi anndintinta on tun, on se retrouve demain à 20 heures. Je vous souhaite bonne soirée et je vous embrasse. Partagez au maximum. Bye bye.